Jadi, ya, nyoe jalan ho tajak nyoe, aneuk muda? Nyoe jalan jih menuju untuk, jadi, padum kira-kira meunyoe berjalan kaki padum trép tajak u ateueh deh? Sekitar 3 kilo leubeh na lah. 3 kilo? Ha, 3 kilo leubeh. Ai kuan tu gede ya, payah temu urok lai. Dengar nah. Oh, ma. Nyang keu nyan di nan batajak. Kan nyan lom ya. Ya. Jadi peugah éh rakét, ateueh éh rakét. Éh rakét pa keunan bok deh. Ha. Tu kan jak keunoe deh, tengok ah. Kita tahu lagi ah. Ha? Nyoe ayah meujak keudeh cit. Nyak Minang dia. Ya, mana dulu? Nyoe ubé noe minyak mita meuh nyoe. Nyang mita meuh jih nyak? Ha. Ha. Ma, hana kaya sekolah lé? Ya. Man? Oh, lagèe nyan. Oh, Pak, contoh. Brat that peujuangan nyang tajak nyoe. Nyoe kamoe akan segera menuju ke watèe luar biasa. Karena meunyoe sering-sering dak mita meuh inoe, ha. Hana payah lom mulai tu tak beukawin. Nyang bangan. Agak mita meuh, ha, peugah, ha, hana saji, ha, mita péng lé mangat mita meuh, mita meuh tunai, ha. Ya. Dim teumé nyoe, teumé ubé nyoe? Oh, nyoe teumé ubé na, nyan ka jeuet tajak wali deh. Oh, beuna lah. Ha. Memang lagak dah pandangan untuk dak mita rezeki, ya? Oh, lagak dah, cik.